Bratine moje, danas bježimo od Piggy u Robloxu, jes boga mi, ali pazi sad ovo, želim da odmah na početku vi odradite jedan challenge, jel može? Znači, pazi ovo, challenge se zove 5 sekundi, imate 5 sekundi da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. Logično, ukoliko uspijete, dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da neko od vas dobije srce na komentar. E sad, pazi ovo, jel može odbrojavanje, može? 5, 4, 3, 2, 1, gotovo buraz moj, gotovo, ko je stigo, stigo je, ko nije više sreće drugi put, a gdje se mi to trenutno nalazimo, ja pojma nemam, samo znam da nekako moramo da pobjegnemo odavde. Ajmo, ajmo, vidi ovu česku iz Minecrafta, buraz moj, jel te da malo posjeća na ovaj čest iz Minecrafta, da li ja, pa vjerovatno da ne smijem stati na ovo zeleno, znači, evo ih, mečići su tu, znači, mečići su tu, buraz moj, i ovo će mi sigurno dobro doći, ali isto tako vidimo i tu neki zeleni ključ, tako da bolje mi je, znači, za da uzmem ključ, ako slučajno negdje nađem pištolj, logično vraćamo se, znači vraćamo se, nema problema. Da li ja sad možda moram da slučajno otvorim, evo ga, gdje ide zeleni ključ, pa to je to, pa što ne zna druže, pa što ne zna, oho, to je to, odlično, našli smo dva ključa, znači to je to, našli smo ovaj jedan ljubčasti, našli smo zlatni, dobro buraz moj, gdje sad, pa pobjećeš one, ne zvao se ja kako se zovem, znači mi smo trenutno u nekom zatvoru, ovdje vidim nam treba jedan plavi ključ, nema problema, ali Piggy, uj, dvije Piggy, ne valja, buraz moj, vidi Impeta, Impe, Roki, pa vidi brata, pa Jesse ti čovječe, nije ovo Impe, buraz moj, ali isti skin koji u Impeta, brata, znači pogledajte vi ovo, ljudi, ja moram da pronađem način nekako da pobjegnem, vidi ovo, majke, pa jedna i druga mene ganjaju, pa što ovo, druže, pa ne možeš mi ovo rad, halo, upomoć, i jao, onaj Roki je poginuo, znači, ajde rođena, pomaži mi, rođena, nemoj da se odmah na početku ovako završi, buraz moj, aha, stani, da li ovdje možda slučajno ne treba negdje ovaj ključ, sad ćemo to da izvidimo, ovdje, ova vrata su zatvorena, ali su otključana, trebam daska, gotovo, endito sam ja, da li postoji, kakva šansa, to je to, druže, jel moguće da sam izlacu, ma druže, hashtag što ne prodalo u komentarima, hoću da vidim 20.000 komentara i da kroz ova vrata moramo nekako da izađemo. Evo ga, našla rođena Čekić, ej, jao, je men crveni ključ, ja mislim da sam gore vidio negdje crveni ključ, buraz moj, pa možda se tu karca krije, ne valja, ne možeš mi to rat, ali što ne bježi, ko veliki, pa da, druže, lajkujte video ukoliko slučajno niste i mislim da ću ja sada poginem i da evo Piggy je tu i dasku sam čak pronašao, sve sam pronašao, buraz moj, samo treba nekako da šturnem od ove Piggy što me ganja, evo ga, crveni ključ je tu, dobro, sad ćemo mi, pa ima nade, što se kaže, nada posljednja umire, jel tako, braćo, pa tako je, uvijek je i bilo, logično, aha, eno, jedna je Piggy, bježi gore i jao, evo drugi je tu, ne valja, nemoj molim te, znači bit ću dobar, sam je pust na mir, vid rođeni, pa što je ovo Roki, alo, što umort, alo, Piggy, Roki, a jebo te uštipak, a moj brate, ne od mene ništa, znači ova mene sustiže, osjećam, evo kroz ova vrata sam trebao da prođem, ende, pa ne možeš one sam igra, druže, pa što nije pošteno, eti, izgubili smo, moj broaz, ne vezi, idimo odmah u drugu partiju, znači poželite im sreću, držite im fige, znači nemojte zezat sa mnom. E, evo nas ljudi moji, halo, evo nas buraz moj, trenutno smo na mapi School, ja mislim da se mapa zove School, bože moj, sad ćemo da vidimo, okej, dobro, nema problema, znači sad ćemo mi tu da probamo da pobjegnemo nekako, pa šta ćeš, tehnika snaće, da slučajno ovo ne može da otvori, nažalost ne može, ajmo, znači šta nam treba, treba nam zeleni ključ i on otključava, koliko vidim, za sad dvoja vrata, dobro, ovo je dobro mjesto da zaštekamo, znači od Piggy, pa nema problema, pa neće meni niko govorit, Roki, znači meni neće niko govorit, ajmo tu, vidim jedan plavi ključ, dobro, odlično, tu je, znači, vjerovatno, ne znam, neka učionica, blagi vezi, nema zbunca, valjda ne znam, buraz moj, zaboravio sam više šta, mislim, kako se šta zove u školi, okej, da li ovo mora nešto da otključava, razumiješ, ne bi ovo džaba bilo tu, ovdje trebamo da dostavimo jednu knjigu, znači, dobro, i tu ćemo morat da nađemo, halo, evo Piggy, nemoj mene, znači, halo, bit ću dobar, jel moguće ovo, znate šta je najgore, što ja više nikog ovdje ne vidim, Roki, znači, ja
ovdje nikog više ne vidim sve mene i ove ludače. Znači, Piggy, ma smir se, Piggy, molim te, pa ovo je nemoguće, pa kako da ja sad, ona me ne da živ burazmo, ja moram usput raš stvari. Joj, trčim ko budala, druže, pa ja sam budala, molim, ko je budala, ja nisam, životam ti kaže, ajme je probati zlacat ovako, dobro, gdje smo stigli, ne znam, opet sam na drugom spratu, eno Piggy, sreća pa je spora, ne daj Bože da je malo brža, pa nema od mene, ne bilo od mene ništa. Evo ga, znači to je to, uključio sam jednu učionicu, evo ga knjiga, to je to, uzeo sam knjigu, vjerovatno ovu knjigu istu moram da dostavim onda gdje i fali, znači gdje se i traži, ajmo laganici, bez žurbice, šta je ovo, Rocky, ne znam šta, a i ovdje nešto trebamo, znači ovdje nešto trebamo, opala da slučajno ona ludača ne iđe da naiđe, ne znam, moramo nešto skontat, dobro, jel je vidite vi gdje ljudi pomašte, znači ako je vidite, odmah da ste mi rekli, tu je jedna sijalca, ne znam, da li mi možda i to treba, aj probat ćemo, vidjet ćemo, tu je i crveni ključ, joj, da li da sad prvo uzmim crveni ključ ili da idem na rizik, znači da idem na rizik, vidi sad ključeva šta je, pa jel moguće ovo, jel ja nađem jednu stvar, buraz moj, znači tu je još 1000 stvari, okej, Piggy ne vidim, što je dobro, ne znam baš koliko je dobro, ali bože moj, ajmo tu smo stavili knjigu i jao, hoće li mi ova sad pomoć, joj, pa moramo ovoj rođenoj da nađemo, znači potrebno mrkvu, ajmo mrkvice, evo je, nije, ja rekao mrkvice, ono je narančasti ključ, daj, uzet ćemo i njeg, uzimamo i narančasti ključ, ajmo dalje, to je to, otključali smo novu učionicu, joj, druže, ovo je napeto, mnogo bilo lakše, na primjer, da je neko sa mnom tu, razumiješ, da mi pomogne, okej, sad ćemo da uzmimo ovaj zeleni ključ, gledaj, sad, eno Piggy, jeste vidli, ja sam je vidio, ajde, otključaj, ne, zajebao, Piggy, ostaj me na miru, Piggy, halo, rođena, molim te, bit ću dobar, nemoj, molim te, ja samo želim da otključam vrata i da pobignim od tebe. A i od škole, da ti budem iskren, znači i od škole, ne, vezi, idimo ista taktika, znači malo u stepence, ona se umori, ima ona na težini, to je to, već je grešku napravila, da li se vidi, vidi se, i dalje ide za mnom, ali pa sad ovo, hopala, to je to, koji, šta ja imam zeleni ključ, dobro, znači koju sam učionicu otključao, u ovam, ako se ne varam, jest, ovu sam učionicu otključao, ajde, tu je, šta je ovo, znam, to je to, znači ovo je ono što nam fali, vidio sam je, dobro, Rocky, gdje je sad ono čudo, da li je ono dole na prvom spratu, ja mislim da jeste, burazeru moj, ajmo mi dole, ona je ošla lijevo, nadam se da nije tu, znači, halo, ne vidim je, ne valja, Rocky, bježi jebote fest. Trčiš one 300 na sat, buraz moj, imam još samo 5 minutica, burazeru, nemoj, znam, ovdje negdje trebamo ući, nije ni ovdje, pa gdje je sad ono govno, joj, mislim da sam vidio mrkvu, nisam tačno siguran, ali mislim da je ono tamo bila mrkva, samo sekunda, joj, ljudi moji, ja sam u problemu, ja ne mogu da nađem gdje, aha, evo ga ovdje ovo trebamo da stavimo, ajde, to, joj, falim, znači, ovo jedno zeleno čudo da mogu da uđem ovdje. Otišla je Piggy na drugu stranu, a ja za to vrijeme da iskoristim da se popnem gore, znači penjimo se gore, burazeru moj, ajde, molim te, a ljudi moji, pa ovo je pretješko kad sam, aha, pa joj, evo i ovdje ovo govno, znači sad ćemo mi to da završimo laganice, samo se nadam da me Piggy neće sad uhvat, znači sad postaje najzanimljivije, realno. Ne, fuj to govno jedno, vidim te i čujem te, znači, mislim, ne čujem te, ali bože moj, ajmo ovo na brzinu postav, to je to i više nema tu vode i mislim da sad mogu da siđem, znači mogu da siđem, samo sekunda, ja mislim da je ono voda bila, sad ćemo da vidimo, idemo malo da izlacamo ovu Piggy, šta je ovo, može narančasti ključ, pa što da ne, druže, halo, sve što je džaba i Bogu je drago, uvijek bilo, ne znam šta bolam pričam, vidiš da sam pobudalio, dobro, ovo je voda bila očigledno i tu sta vrata, znači ovdje trebamo da izađemo, burazmo, joj, ak me sad uhvati, pa ja nemam gdje, aj molim te, nemoj, šta mi treba, znači trebam čekić, ajmo sad sić, trebam jedan ključ. I to dva čekića, Rocky, i jao, da li će ova, nemoj to, da li ova Piggy dobra ili loša, ne znam, mislim da nije Piggy ni jedna dobra, ali sad ćemo da vidimo. Ma šta ćemo, bolno, da vidimo, šalim se ja s vama, bratine moje, znači nećemo ništa da vidimo, mislim da je mrkva ovdje zaštekana, ali ja trenutno nemam vremena da dođem do mrkvi, znači gotovo, buraz, ne od mene ništa.
pita, halo, jel ovo mrkva, nije mrkva, dobro, nemoj molim te, evo ovdje je izlakša, aha, šta je sad, ti ne možeš ovdje da prođeš, pa da, rođena. Ljudi moji, imam feeling da ću poginu svake sekunde, znači ne znam zašto, da li zato što mi je, pa vjerovatno zato što mi je ova za petama, razumiješ ti mene, buraz moj, ali ja ne mogu ništa, znači bukvalno ne mogu ništa, jedan zeleni ključ, ubi me, buraz moj. I šta da ja sad radim, izgubi, jebi ga, barem sam probao, šta da se radi, ja se iskreno nadam da ste vi uživali ovom klipu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to, veliki, pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, poj!